بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا». Хирияс абулаго, нижедаса кколарила гӀисиназда жив гурхӀуларев, чӀахӀияздехун жинца адабги гьабуларев чи. Гьаб адабияталъул рахъ кутакалда нилъеда бихьула, диналъул вацал, замана анагӀан, къо бахъанагӀан, къойдаса къойде дагьлъула, дагьлъула букӀуна. Нилъеца адабияталъул бицунеб мехалъ, гӀемерисеб адаб гьаби, адаб гьабил абураб мехалъ, кидаго нилъеца бицуна гӀисинав лъималаса чӀахӀияв чагӀазул гьабизе кколеб адабалъул. Адаб буго исламалда жаниб кутакалда кӀвар бугеб жо. Гьаб адаб цӀуниялдалъун гурони, инсан тӀадегӀанлъизеги тӀадегӀанлъуларо, адабалъ гурони чи берцинги гьавуларо. Адаб теялъ гурони чи гӀодовегӀанги гьавуларо, адаб теялъ гурони чиясул къадру-къиматги хвезе гьабуларо. Гьаб дуниялалъул рокъоб кигӀан машгьурав чи вугониги, вукӀа дов кӀудияв спортсмен вуго гӀадамазда жанив машгьурав, ялъуни цогиги гӀадамазда жанив цо рагӀи билълъанхъарав, гӀадамаца къимат гьабулев чи вуго, гьадав чиясул къадру-къимат гӀадамазда цебе бортуларо дов чияс адаб теялдалъун гурого. КигӀан машгьурав чи вукӀани щиб, досуда хьвада-чӀвади, тӀабигӀат берцинлъи, адабияталъул рахъ гьечӀонани, досдехун гӀадамазул ракӀги унаро. Адабалъул нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицун бачӀана, щибаб жо малъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кин нилъеца цӀунизе кколеб, кин гьабунахъа нилъее битӀун букӀунеб, цинги сунда жаниб доб цӀунулеб жо адабали. СагӀд бин МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, ахӀула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Бану Къурайзатада гьоркьоб, доб тухумалда гьоркьоб хӀукму дозие гьабизе ккараб мехалъ, доб хӀукму гьабизе жал СагӀд бин МугӀазица, гьав гъозул цинги доб тухумалъул цевехъан вукӀун, рагӀи билълъанхъарав чи вукӀун, гьес гьабураб хӀукмуялда ниж разилъизе ругила дозги абун ахӀула дов. Доб цебеккун букӀараб гъазаваталда щвараб ругъуналъ вилълъанхъизе лъелго вачӀине кӀолеб хӀал букӀунаро досул, дов вачӀуна дов гӀорцӀмалда ялъуни хӀамалда рекӀинеги гьавун, кквезе ккун вачун вачӀуна. Дов СагӀд бин МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, тӀаде щвараб мехалъ, гьеб мехалъ абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, досул доб къавмалде, досул доб тухумалде: «قوموا إلى سيدكم», нужерго сайидасде тӀаде рахъа. Добаго малъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, адабалъул. Кинавго тӀаде рахъинарун дов тӀаде щвараб мехалъ. Цинги СагӀд бин МугӀазица, радияллагьу гӀангьуяс, хӀукмуги къотӀула доба. Додинаб гӀадилаб хӀукму дос къотӀараб мехалъ, аварагас абизеги абула: «Я СагӀдила, дуца Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги бокьухъе гьеб хӀукмуги гьабунила». Цинги СагӀдица абула: «Я БетӀергьан Аллагьила, гьадаса хадубги цо кӀудияб рагъги букӀине батиларила. Гьедин батанани, жинде шагьидлъи насиб гьабейила». Гьанже досул, гӀалимзабаца абула, доб гъазаваталда щун букӀараб досул доб ругъунила сахлъула буцӀцӀунаб букӀайна доб данде. Гьадаб бакӀалда досул доб дугӀа къабуллъун, гьагъаб ругъун бихъунги бачӀун доб бакӀалъго холла дов. Гьанже гьеб мехалъги аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, дов СагӀд бин МугӀаз хвараб мехалъ: «اهتز عرش الرحمن». Аллагьасул гӀарш сороданила СагӀд бин МугӀаз хвараб мехалъ. Щай дов? Дов СагӀд гӀадинав гӀадамал зобалазде рахуна рукӀиналъ, гӀемер бохиялъ сороданила доб гӀаршила буго гӀалимзабаз абула. Гьаб бакӀалда жанибги гьав СагӀд, радияллагьу гӀангьу, шагьидлъараб мехалъ гьасул букӀана 36 сон. Исламалде вачӀунго гьав вукӀуна 30 сон гӀураб мехалъ. Исламалда жаниб гъос бараб заманго буго 6 сон. Гьеб 6 соналда жаниб гьадинаб кӀудияб тӀадегӀанаб даража щвана СагӀд бин МугӀазе, радияллагьу гӀангьуясе. Гьалъги бицуна нилъее кантӀизе кидаго кватӀун букӀунареблъи. Чанги гӀумруялъго санабаца букьналъанго доб исламалъул нухги ккун, как кӀалалдаги, цинги шаргӀалъул ахӀкамалги рилълъанхъизарулаго вугев чиясасаги чанги чи цо кӀодолъараб мехалъ кантӀун, диналде вуссун, как кӀалалъул кӀвар гьабун, Аллагьас тӀад лъурал цогиги фаризаял жалда тӀадчӀей гьабун, амрабазда нахъвилълъун, нагьабаздаса рикӀкӀалъун, дов чи гӀажаибго цо тӀадегӀанлъула. Дос дов цогиялдаса лъикӀ цӀунизеги цӀунула дов. Гьебги жаниб кӀудияб мисал буго. Нилъее къваригӀараб жо буго доб адабалъул рахъ. Нилъеца гьаб адабалъул рахъ бицинчӀогун гӀолареб жо буго доб заман-заманалда ракӀалдеги щун цо дагьаб гӀаги цӀилъизе букӀине рекӀеда жаниб. Бищун цинги доб къваригӀараб жоги букӀиналъ. Нилъеца абунани, гьеб баянаб жо гьечӀищила чияс жинцаго адаб цӀунизе, адабалъе хас гьабун дарсалги, адабалъе хас гьабун вагӀзабиги, адабалъул минбаразда бицинейищ кколебила. Нилъер суал бакканани, гьеб суалги нилъер битӀараб букӀуна. ХӀакъикъаталдаги чиясда лъазе ккола адаб, чияс гьабизеги ккола адаб. Гьединаб суал баккараб мехалъги нилъеца абула, гьеб адаб кколин, лъазеги кколин, цӀунизеги кколин. Суал баккула, доб цӀунула бугищила адаб, гьабула бугебищила адаб. Цинги доба жанибги цо чияс абунани, адаб цӀунула бугила, букьналъанго бачӀан, цинги эбел-инсуца малъун, обществоялда гьоркьов хьвада-вахъин чиясе малъизе кколеб жойищила, жиндирго тӀабигӀаталда чиясул лъазе кколарищила добил абураб суал лъидал букӀунеб. Дов жинца цӀунула бугила абуниги, гьебмехалъги нилъер суал бачӀуна, дов чияс цӀунула бугеб адаб, доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталде данде кколеб, шаргӀияб, шаргӀалъ нилъее бицун бачӀараб адабищ доб бугеб, ялъунани мун вугеб бакӀалда рекъон гӀадат билълъанхъараб, гӀадатияб жойищ доб адаб бугеб. Щияб росдал букӀа доб, щибаб тухумалъул букӀа, жеде-жедер хасаб букӀуна цо цӀунулеб адабги, жаниб билълъараб гӀадлу-низамги. Гьелъ абула нилъеца цинги нилъги бусурбаби руго, доб нилъеца цӀунулеб жо шаргӀалде данде кколищ, кколарищали. Доб данде шаргӀалде кколареб батанани, доб жоялде адабила абуларо, хӀакъикъияб адаб букӀунаро доб. Цинги гьелъие кӀудияб мисал букӀуна, нилъеца, нилъеда бихьула, чанго нилъеца гӀемер бицинеги бицуна, гьаб заман ана гӀемер вагӀза-насихӀат щвеялъ гӀадамазул диналъулъ бичӀчӀенги бачӀинаб буго, алхӀамдулиллагь. Цебе букӀаралде данде ккун босанани. Нилъеда жаниб чан нилъеда батулареб? Васас инсуе саламищ кьолеб, васас инсу кверищ бачунеб, ялъуни дол лъимала, дол вацасул лъималаца букӀа, яцазул лъималаца букӀа, дол имгӀаласе саламищ кьолеб. Цинги нилъеда бихьула гьединго, ниж гьединаб адабалда гӀезарун гьечӀила абула нилъеца. Гьеле гьединаб, гьеб буго цо мисал. Гьелда релълъараб чанго мисал бачӀуна. Гьелъ абула нилъеца, доб нижеца цӀунулеб жо адаб бугила абуниги, суал бачӀунила, доб нилъеца цӀунулеб жо шаргӀалде данде кколищила. ШаргӀалде данде кколареб батанани, доб нилъеца хисизабизе кколелъул. Жакъа цӀар бусурбаби гьабулеб гӀамал бусурбанаб гуреб букӀине данде кколарелъул. Цо заманалда доб динги рагьун гьабизе гьукъараб мехалъ, доб заманалда цинги жедер къуватги бергьун, жедер рагӀи билълъанхъарал гӀадамаца цо жедерго пуланаб адаб бугилаги абун лъураб жо, доб гӀадамалъ нилъер бессун буго. Доб гӀадамалда гӀайиб бугеб жо гуро доб. Доб гӀун бачӀунеб мехалъ доза батараб, батизабураб жо буго доб. Гьеб жо шаргӀалде данде кколарин гьеб адаб, шаргӀияб адаб гьадинаб бугила малъизе рагьун бицине санагӀалъи букӀинчӀолъиялъ. Амма жакъа къоялъ доб диналъулги бицине щвараб мехалъ, цинги доб нилъеца цӀунулаб батараб букӀараб доб адабги шаргӀалде данде кколареб батараб мехалъ, гьале гьанирги цинги цо чи къвакӀвакӀун, цинги цо хъитӀ-хъитӀун чӀезе бегьуларо чи. Гьаб бакӀалъги доб лъан хадубгӀаги чи хисизе ккола. Нилъеда лъала доб салам исламалъ, исламалда жаниб кигӀан кӀвар бугеб жо бугеб. Нилъеца чиясе кьолеб салам, доб бищун мустахӀикъаб букӀин, васас инсуеги, инсуца васасеги, гӀагарлъиялда жаниб цоцазе кьезеги бищунго мустахӀикъаб букӀин. Щай доб, дода жаниб букӀун, Аллагьасул салам лъеги дуда, Аллагьасул рахӀматалги дуда рещтӀайги, Аллагьасул баркатги дуда лъейгила абураб дугӀа буго доб жаниб. Нилъеде шаригӀаталъ абула, дов Анас асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьу, гьитӀинго дов аварагас аскӀовги вукӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, Жинда цо нухалъ аварагас абунила: «يا بني إذا دخلت على أهلك فسلم», мун дурго рукъалъул агьлуялде тӀаде лъугьунеб мехалъ дуца салам кьейила. Щай доб? «يكون بركة عليك وعلى أهلك». Имам Тирмизияс бицараб хӀадис буго: дуеги дур рукъалъул агьлуялъеги баракат букӀине буго. Гьанибги нилъеде шаригӀаталъ абула, доб рокъове жаниве лъугьараб мехалъ, бищун мустахӀикъаб дур рукъалъул агьлу бугин дуца салам кьезе, дуца дозие кье. Гьадаб рукъалъул агьлу дуда жаниб батичӀонани, чӀобого рукъалъеги дуца салам кье. Гьеб мехалъ, чӀобого рокъов жаниве лъугьунеб мехалъ кин кьезе бугеб доб? Нилъеца доб аттахӀияталда абулеб: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين». Гьеле гьеб жо абизе буго жанире лъугьунеб мехалъ. Гьеле гьеб буго диналъ малъулебги адаб. Гьеле гьедин гьабиялъ букӀине бугила дуе баракат, дуеги дур рукъалъул агьлуялъеги. Нилъеца нилъерго гӀумруялдаги, хъизан-яшавалдаги, лъималаздаги, кинабго жоялда баракат лъезе кканани, гьадинан нилъеде шаригӀаталъ бицараб къагӀида цӀунизе ккола. Гьеб лъида аварагас абулебги, гьелда жаниб буго дуе баракат. Аварагас гьалда жаниб баракат бугила абураб жо, нилъерго гӀадаталдаги борцун, рагӀалде добги хищдизабун нилъеца нилъерго къагӀида билълъанхъизабизе кканани, доле доб баракатила абураб жо доба жаниб букӀунаро. Баракат сунлъуге бицунабгелъул нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго гьаб салам кьеялъул, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго бицун бачӀараб имам Тирмизиясаса бачӀараб хӀадисалда жаниб буго, кутакалдаги нилъеца цо пикру гьабизеги, цинги нахърилълъинеги хӀалтӀизабизеги рекъараб. Хирияс абула: «إذا انتهى أحدكم إلى المجلس فليسلم». Нуж бокьарав чи цо пуланаб бакӀалде жаниве лъугьунеб мехалъ, нужеца салам кье. Бокьарав кӀиго чи данделъараб бакӀ букӀа доб, бокьани гӀемер цӀикӀкӀун гӀадамал данделъараб бакӀ букӀа доб, къватӀиб рокъоб букӀа доб, батӀалъи гьечӀо. Бокьараб цо гӀадамал ракӀарараб бакӀалде тӀаде щвараб мехалъ, дуца салам кье. «فإذا أراد أن يقوم فليسلم», гьеб бакӀалдаса дуе вахъине бокьараб мехалъги, данделъиялдаса ине бокьана, кӀиго чи кӀалъала вуго. Яги дагьал данделъарал чагӀи кӀалъала руго. Гьаниса ине бокьараб мехалъги аварагас абулаго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьенибги дуца салам кье. Цо 10-15 сона церехун нилъ анани, доб диналъул бичӀчӀи бугел гӀадамаца малъун, доза нахърилълъарал гӀадамаца гьале гьаб жо цӀунулаан, амма цӀунулел чагӀи цӀакъ дагь рукӀана. Гьеб заманалъ нилъ нахъегӀан анани. БичӀчӀанаха гӀадамазда салам кье лъикӀаб жо букӀинги тӀаде щвараб мехалъ. Гьанже гьаб данделъун кӀалъазеги кӀалъан гьаб бакӀалдаса унеб мехалъги цо чияс салам кьунани, доб мехалъ дов чиясухъа гӀабдаласухъ гӀадинан балагьулаан, гьас абулеб щибдайила. Щай доб? Доб жагьиллъиялъ, доб лъангутӀилъиялъ. Аварагас абулаго, доваса вахъунеб мехалъги кье дуца салам. Гьедин абунги течӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хадубги абуна: «فليست الأولى بأحق من الآخرة». Гьеб дуца тӀаде вачӀараб мехалъ кьураб салам, гьелъул кинаб букӀаниги тӀадегӀанлъи гьечӀо унеб мехалъ дуца кьолеб саламалда. Нилъер гӀакълуялда рекъон букӀуна, тӀаде щолеб мехалъ саламго кьечӀон цо чи вачӀанани, нилъеца дов чи рикӀкӀуна, ле, салам кьела абуна нилъеца гьесде. Дов чи цо адаб гьечӀев чилъун рикӀкӀуна нилъеца, цо гӀаданлъи гьечӀев чилъунги рикӀкӀуна. Вахъун унеб мехалъ дос салам кьечӀо, нилъеца щибниги жо абуларо. Гьеб буго нилъер пикруялда, нилъер гӀадаталда билълъанхъараб жо. Амма аварагас абулаго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кӀиябго саламалъул кинаб букӀаниги цоцадаса тӀокӀлъи гьечӀила, цохӀого жо бугила кӀиябго даражалъул рахъалъ, суннатлъиялъул рахъалъги. Гьале гьаб жаниве лъугьунеб мехалъ кьезе суннатлъараб гӀадинан, гьеле гьебго расги тӀаса камичӀеб гьебго жо буго вахъун унеб мехалъ кьолеб саламги. Щибниги батӀалъи гьечӀо. Цинги гьединго нилъеде доб адаб нилъеца шаргӀияб, шаргӀалда рекъон лъазабун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, малъараб хӀалда цӀунани, сундулъго жаниб хӀикматги букӀуна, баракатги букӀуна, цинги дов аварагасда нахърилълъарал гӀадамаллъунги рукӀуна нилъ. ГӀемераб хӀикмат букӀуна шаригӀаталъ цо жо, гьале гьаб дуе лъикӀаб бугин абураб мехалъ. Я нилъер гӀакълуялда цо-цо жо букӀуна доб хӀикмат бичӀчӀунеб, лъалеб, цо-цо букӀуна бичӀчӀунареб, лъалареб, цо-цо букӀуна хӀикмат баян гьабичӀогун тараб. ШаргӀалда бачӀана, нахъвилълъана, мутӀигӀлъана. Гьеб жо гурони хутӀулареб. Кутакалдаги кигӀан берцинаб адаб буго шаригӀаталъ нилъеде малъулеб, нилъеца цӀунани. Рокъове жаниве лъугьунеб мехалъ, бокьарав чиясул кӀалтӀе мун араб мехалъ, нилъеде абула шаригӀаталъ: Дуца дов чиясул нуцӀида кӀутӀе жаниве лъугьинелде. НуцӀида кӀутӀулеб мехалъги дов нуцӀа добе нахъе бортлъилеб хӀалда бухуге дов. ГӀодобе биччараб кӀутӀиялъ кӀутӀе нуцӀалда. КӀутӀулеб мехалъги шаригӀаталъ абула, дов щивав чияс нилъеца нилъедаго борце доб кигӀан берцинаб жо нилъеде шаригӀаталъ малъулабги. Дов чи, жанив вугев чи къватӀиве кӀанцӀизегӀан гьадинан бухуге доб нуцӀа. Дуда лъаларин жаниб бугеб жо. Щиб гьабула дов жанив вугев? Цинги досул гӀузру батила, как бала ватила, какие чурула ватила, цогиги гӀадамазе бицунареб чанги жо батила жаниб. Гьебги нилъелъ цӀакъ хӀажатаб жо буго. Цо чияс вачӀун гордода кӀетӀолав чи яги нуцӀида гьаб къватӀиве ваккизегӀан бухула дов. ШаригӀаталъ абулабго, лъабго нухалъ кӀетӀе. Лъабабго нухалда гьоркьоб кӀетӀолеб мехалъги заман те кигӀан. Бухана цо цӀунцӀа, ваккизегӀан чӀана. Какие чурулев чияс какие чурун лъугӀинегӀан, как балев чияс къокъаб заманалда как бан лъугӀинегӀанасеб заман, гьеле гьел кӀетӀеялда гьоркьоб нужеца цӀунейила. Лъабабизеги кӀетӀун цо чи ваккичӀеб мехалъ, нуж гьев чиясул гӀузру батиллаги абун, дов чи ваккичӀун я дос жанив вачӀала, цинги доб изну кьечӀонани, нуж нахъе аберцинанго. Гьаб бакӀалъги нилъеца цӀунулареб жо буго. Дида лъалабго цо чиясул гӀаламат буго, рокъов вукӀин, кӀалтӀа машинаги буго, рагьда хьиталги руго, жаниб ракун канлъабиги руго, дол сунде тӀоритӀел абулеб, дол тӀоритӀел абула гьаб рокъода жанив чагӀи ругин. Нилъеца цинги дов кӀетӀезе кӀетӀун, ахӀдон, дов чи ваккичӀеб мехалъ, дов чиясда чӀвазе нахъе гӀеб толаро нилъеца. ХӀалихьатги досде абула, бихьинчи гуриллаги досде абула, чанго жо абула, жанивги вукӀаго ваккунгутӀи щибила. Доб бакӀал шаригӀаталъ абула, доба жаниб чанги жо букӀунила, дов имам Маликил кутакалда берцинал рагӀаби руго дов. Досде гӀадамаца цо гӀайиб гӀунтӀизабураб мехалъ, дос доб гӀиллаги бичӀчӀинчӀонха. Цо пуланаб заманалъ жамагӀат какде хьвадичӀого вукӀуна имам Малик. Дос абула, гӀузрабадаса гӀузру букӀунила гӀадамазе жиб бицунареб. Дуда лъазе кколарила кинабниги жо. Бицунебги букӀуна, бицунаребги букӀуна. Гьединанго жаниб бугеб ахӀвал-хӀал дуда лъаларин. Гьелцинги берцинанго гьав чиясул гӀузру батилила абун нахъе айла. Гьеб мехалъги гьаб бакӀалдаги жаниб нилъеца хал гьабе, диналъул вацал, гьаб щибаб жо нилъецаго цӀунуладан, нилъедехунго гьале гьав жо цӀуничӀеб мехалъ кинда букӀунайлаги борца, гьеб мехалъ бигьалъула. Гьаниб жанибги шаригӀаталъ кигӀан берцинав адаб малъулавго, доб нуцӀида кӀетӀезе кӀетӀон, доб нуцӀида витӀуда данд витӀун чӀоге мунила абула. Рагь рамия досу доб жанисеб рахъ дуда бихьулеб хӀалда. Мун чӀа я квараниса, я квегӀиса нуцӀил. Гьеб жоги кутакалда берцинлъи гьечӀи. Цинги, гьединго шаригӀаталъ нилъеде абула кутакалда берцинлъи цӀунун. Гьаб адабалъул нилъеца бицунеб мехалъ гьоркьоб речӀчӀизабун абунани, нилъеда лъазе ккола гӀемерисеб гьабулеб вагӀза-насихӀат гьабула бихьиназда хурхин абун. ЦӀунулеб жо шаргӀияб масъалаби рукӀа дол, гьадинаб адабияталъул рахъ букӀа, цӀунизе буго кинацаго, бихьинацаги, руччабасаги, гӀисинацаги, батӀалъи гьечӀо, гьаб киназего гӀаммаб жо буго. Киназего гӀаммаб буго гьаб. Цинги, мисалалъе, нилъеца адабалъул бицунеб мехалъ, доб рукъалде жанире лъугьиналъул букӀа доб, рокъо жанире цӀунизе кколел адабал рукӀа, хизан яшав бугев чияс борцуна живго рос вугев хӀисабалда. Цогиги рахъ борцунаро, чияс борцине ккола живго рос вугеб хӀисабалдаги, эмен вугеб хӀисабалдаги, вац вугеб хӀисабалдаги, вас вугеб хӀисабалдаги, гьагъаб щибалдаги лъун борцине ккола чияс бицунеб жо. Гьединго шаригӀаталъ абула нилъеде, нилъее бицун бачӀана. Нужеца жанире лъугьунеб мехалъ кӀалтӀе дурго рокъове, батӀав чияс гуро, дурго рукъалъул агьлуялъул рокъове жаниве лъугьинелдеги, дуца гӀаламат гьабе мунго жаниве лъугьунав вукӀиналъул. Мун тохлъукье жаниве лъугьунев чилъун вукӀунгела, дов жасус гӀаднан, шпион гӀаднан вукӀунгела мун. Дуца гӀаламат гьабе дурго жаниве лъугьунеб мехалъ, кӀалтӀе щвараб мехалъ мунго щун вукӀиналъул. Гьал мазгьабалъул имамзаби, имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, хасго гьавосанани, гьав рукӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда рекъон, Къуръаналда рекъон, гьагъалдаса добе-гъобе кьурричӀогон, кигӀан жедеда гӀакъуба-гӀазаб бихьизабниги, доре нахъе гьадинан щуричӀогон гьаб аварагасул суннаталда нахърилълъун гӀумру бачарав чагӀи. Имам АхӀмадица абула, рахӀималлагьас: «إذا دخل الرجل بيته», Цо чи рокъове жаниве лъугьунеб мехалъ, жиндирго рукъалъул агьлуялде, استحب له أن يتنحنح أو يحرك نعليه. Дов чиясе лъикӀаб бугила кӀалтӀе щведал ухӀундизе, ялъуни дов хьитал гӀодор кьаб-кьабизе, ххуй гьабизе, щиб абунги гӀаламат гьабизе дун кӀалтӀе щун вугин. Имам АхӀмадил вас ГӀабдуллагьица бицунеб буго, рахӀимагьуллагь, имам АхӀмадица жиндир инсуцайила машгидалдаса кӀалтӀе щолеб мехалъ, щибаб нухалъ жидеда лъалаанила эмен кӀалтӀе щун вукӀин. ЦогӀаги нухалъ дов тохлъукье жаниве лъугьунароанила, имам АхӀмадица гӀаламат гьабулаанила кӀалтӀе щвараб мехалъ, я досул дов хьитазул кьабиялдасан лъалаанила жеда дов, я досул доб ухӀундиралъиялдасан лъалаанила, я цо кинаб бугониги гӀаламат гьабулаанила дос жаниве лъугьинелде. Гьале гьаб бакӀалдаги шаригӀаталъул кутакалда берцинаб адаб буго нилъеде малъулеб. Рокъоре жанире лъугьинелде, гьаниб жанир нилъеца цӀеханани, жанир ругел чагӀиги, дир рукъалъул агьлу бугин, дица щай дун жаниве лъугьинелде гӀаламат гьабизе кколеб? Гьаб цо-цо чагӀазул унти буго гьаб. ГӀемерха цо-цо чагӀазул абиларо, цӀикӀкӀунила абниги мекъса кколареб унти буго гьаб гӀадамазул, гьаб тохлъукье жанире лъугьине бокьулеб. Цинги цо лъачӀогун, вачӀинав вукӀин лъазе течӀогун жанире лъугьине бокьулеб. Гьаб жо шаригӀаталъул адаб гуро, диналъул вацал. Гьалда жаниб щибаб жоялъул букӀуна хӀикмат. ШаригӀаталъ нилъеде абула, къаси нахъа сапаралдаса мун вачӀинав вугони, пуланаб сапаралдеги ун, мун рокъове жаниве гьеб къаси мехалъго рокъове тӀадвуссунге, гьеб сордо рогьинегӀанги чӀун радакье а рокъове. Доба жаниб гӀемер суал баккула, щайила абураб. Жакъа къоялъ нилъее бугоха, телефоналги руго, сообщение битӀизе кӀола, звонить гьабула, вачӀинав вукӀин лъала. Гьаб буго доб лъалареб букӀараб мехалъ, лъазабизе рес гьечӀеб мехалъ. Гьаниб жанибги кӀудияб вопрос баккула, гъоб щайила абураб, цинги тохлъукье ине бегьулареб. Доба жанибги нилъеда ракӀалде нусго батӀаб жо ккола, амма шаригӀаталъ абула, добе гъваридаб хӀикмат батула доба цӀехараб мехалъ, гьалъие баян кьола цо-цо гӀалимзабаца. Чан соналъ гӀумру росгун цадахъ гьабула чӀужугӀадан йигониги, кин бугониги дой чӀужугӀадамалъул къагӀида букӀунила росуге бакӀа дагьа якӀая харуйин кӀунеб. Рокъо росаса цей кин бокьухъеги ретӀа-къоялъул рахъги шаригӀаталъ гьукъун гьечӀоха чӀужугӀадамалъе кин йигониги йикӀине. КъватӀие яхъун гьечӀеваса жаниб бокьухъе йикӀине ихтияр кьун буго. Гьагъадин букӀаниги цо ракӀа-рахари цо пуланаб къагӀида букӀунила чӀужугӀадамалъул. Цо цӀун мун тохлъукьего жанив вачӀана, кӀицӀо вачӀана, рос рокъов гьечӀеб мехалъ дагьайги йиччайхъайин кӀине рес бугила чӀужугӀадан жани. ШаригӀаталъ абула, гьадинаб мун вачӀараб мехалъ, цо цӀо вачӀана, кӀицӀо вачӀана, дой чӀужугӀадан ругьунлъулила цинги, дол цинги кӀвар гьабуларила росуге бакӀалъ якӀая харуйин кӀине. Гьеб мехалъ эркенан ккун доб росасдехун бугеб, досда довги бакӀалъ доб цӀунулеб адабияталъул рахъги долъул эркенан нахъе унила. Гьеб мехалъ цинги долъ кӀвар кьолебги толила рос вугеб бакӀалда дагьа къачӀадзеги, дагьа якӀая харуйин кӀиналъеги. Цинги гьединго гьале гьаб нилъеца абураб рукъалъул агьлу рокъоре жанире лъугьунеб мехалъ, щай дица гӀаламат гьабизе кколеб, ялъуни щай дица изну босе кколеб? ШаригӀаталъ нилъеде абула, дуца рокъой жаниве лъугьунеб мехалъ, дурго эбел-инсуе тӀаде лъугьунеб мехалъ, изну босе жаниве лъугьинелде. Лъун восун жанив унгейила мун. Гьединанго гьаб дурго рокъов жанив унеб мехалъги, батӀалъи гьечӀо нилъеца бицараб хӀалалда. Доб рукъалъул агьлу нилъеца хал гьабизе ккола. Мисалалъе, нилъеца доб байбихьуда абураб гӀадинан, дица борцине бегьуларо дунго рос вугеб хӀисабалда, жани дир чӀужу йикӀиналъул йикӀин халги гьабун. Доба жани гӀун ячӀуни яс ятила дир, яц ятила дуе жани, эбел ятила жани. Цинги руччабазул чанги жо букӀуна, бихьинчи рокъов гьечӀеб мехалъ гьабизе тараб чанги жо букӀуна чӀужугӀадамалъул. Гьале гьагъадинан нилъее яги дой чӀужугӀадамалъе росасда жий йихьизе бокьилареб хӀалалда, яги росасе чӀужу жиндирго йихьизе бокьилареб хӀалалда жанире нилъ ккунгутӀизе буго гьаб шаригӀаталъул гӀемер кӀудияб хӀикмат букӀуна гьалда жаниб. Гьелъ абула нилъеца цинги гьаб жо нужеца цӀуне. Бихьинацаги руччабацаги. ГӀун ячӀуни яс йикӀина, яц йикӀина, ялъуни чӀужуялъе борцани вас вукӀина, вац вукӀина, бокьараб жо букӀина. Гьеле гьединаб берцинлъи букӀуна щибаб жоялъулъ. Гьанже хадуб ккунги нилъеца хъван батани цо-цо жо бицун, цо-цо бакӀалъ цӀунзе ккола адабазул баян гьабизе буго хъван батани. Щай доб жакъалъгӀан лъачӀун букӀине рес буго чиясда. Жакъагьаги кватӀун ккечӀого, нилъеца гӀамал гьабизе букӀине, нахърилълъине рукӀине. Нилъее доб нилъелъго билълъанхъараб цо нилъерго тухумалъул доб гӀадаталдаса къватӀире рахъун дагьаб шаргӀияб къагӀидалде нилъ рачӀине рукӀине. Нахърилълъине, нилъеца гьабулебщинаб жо исламалъул нухда гьабулеллъун рукӀине нилъ. Доб адаб гӀемер жо буго нилъее, сундулъгоха, сундулъго буго аб цӀунизе бихьизабун. Хаду-хадуги цӀакъ кӀвар бугеб бакӀал руго нилъеца гьалъул рехсезе Аллагьас хъван батани. Цинги цӀакъго халат гьабичӀогон, гьаниб къокъ гьабизе буго. Нилъер гӀемер букӀуна доб, нилъеца доб тӀалаб гьабула, гӀемер бицуна гӀисинаса чӀахӀиязул гьабулареб адабалъул. Доб байбихьуда, доб нилъеца аварагасул бицараб хӀадисалъул нилъеца пикру гьабураб мехалъ, доба жаниб буго, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, байбихьулабго, нижедаса кколарила гӀисиназда гурхӀуларуги, чӀахӀияздехун адаб гьабуларуги, гӀисиназда гурхӀел буго цебе ккезабун. Гьаб чӀахӀияца гӀисинадехун хӀурмат, гурхӀел цӀуничӀеб мехалъ, цинги чӀахӀиязеги доб адабияталъул рахъ бачӀунаро гӀисинадасан. ЧӀахӀияца бихьизабизе ккола мисалги, малъизеги ккола адабияталъул рахъ. Нилъеца цинги чанги абула гӀисинал гьанже бачӀунеб гӀелалъул адаб гьечӀин, цинги пуланав васас пуланал жиндир адаб гьабулечӀо, гӀадамал гъол лъимал бадире чилчидларго. Гьеб буго нилъеца рокъоб малъулечӀеб адабалъги. Кин доб, тӀаде вачӀарав чи вачӀараб мехалъ тӀаде вахъине кколеблъиги, кӀудияв чиясе данде кӀалъазе бегьулареблъиги ва гьелда релълъарал жалги. Цогиги букӀуна доба жаниб, гьеб рахъ гурониги, дов кӀудияв чиги вукӀине ккола кӀудияв чи гӀадинан, гӀисинаца адаб гьабулеб гӀадинан, жиндирго гӀадамал къадруги къиматги холеб, бокьараб жо гьабулаги вукӀун, лъималаса досул адаб гьабуларелъул. Адаб гьабулеб гӀадинаб тӀабигӀаталъ вукӀине ккола кӀудияв чиги. Гьеб кӀиябго рахъ букӀуна гьениб, цо рахъ борцун данде кколарелъул дова. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бачӀараб хӀалалда адаб цӀунизе. Гьаб шаргӀалъул нухда ритӀуда ине, гьеб мехалъ нилъ ритӀунги ккола, гьабулеб жоялда нилъер баракатги лъола, бищун нилъее къварараб жо, нилъеда лъала баракатги, Аллагьасул цинги доб рахӀматги жаниб гьечӀеб жоялъул нилъее цо кинаб букӀанги мунфагӀат букӀунаро. КигӀан гӀемераб боцӀи-мал бугони, боцӀи-малалъулги букӀунаро, жаниб баракат гьечӀони, нуфагӀалъи, цинги хъизан яшавалъулги букӀунаро, Аллагьасул гурхӀел жаниб гьечӀонани. Аллагьасул гурхӀел нилъее щола, гьаб шаргӀалда нахърилълъун нилъеца гӀумру бачине хӀаракат бахъараб мехалъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.